Alors on ouvre les frontières et on ferme les poubelles. Ça, c'est le système gauchiste. Voilà, c'est-à-dire que c'est le monde à l'envers en fait. Au lieu de fermer les frontières et d'ouvrir les poubelles, on fait tout le contraire. Et après on se plaint qu'il y a des risques d'attentats en France. Son front était un sommet noyé dans l'azur. Son regard se faisait vague comme un nuage d'interrogation et ses lèvres s'ouvraient sur un flot de mystère pour se refermer sur un champ de fleurs. Tel était le visage idyllique de cette créature quasi éthérique nommée Farafacette que je vous présente ici en des termes célestaux lyriques. Avec ses allures cosmico-florales, elle volait dans la lumière, allant de cimes flamboyantes en hauteur sublime, côtoyant étoiles et papillons, glorieuse de sa seule et galactique beauté. Et redescendait vers notre monde, de temps à autre, je suppose, afin de prendre le temps de bien déféquer comme il faut, dans le secret pudique des non-dits, aux antipodes de mon esthète conception, aux prises avec la plus pesante de réalité, à l'abri, à l'ombre, en silence, loin de tout hors du visible, surtout hors du visible, tout au fond de la terre. Le choc entre la finesse du firmament et la brutalité de la merde. Et pourtant l'effet le plus admirable qui se produit en moi lorsque j'ose imaginer l'impensable, le prodige qui s'opère et me protège de cette triviale perception de la chose, car une vision aussi lourde serait un comble pour tout dévot de l'olympienne légèreté de l'existence, c'est que dans la salutaire fulgurance de mon âme emportée dans quelques tourbillons divins, j'oublie royalement la matière et ignore encore plus ses gouffres. Alors je reprends mon luth, inspiré par l'éclat du ciel, la vue dirigée vers l'essentiel et poursuit ma route idéale, riche de mes mots choisis, ivre de mes rares. Son front était un vertige baignant dans un océan de bleu, son regard se perdait dans les airs et ses lèvres en disaient long sur tout le reste.